Gli Stranos Elementos. Sul perché siano strani elementi non lo so, non gliel'ho chiesto, non voglio saperlo, magari lo capiremo alla fine dell'esibizione. Eh, vi dico solo che ascoltiamo questo primo brano che si intitola Anima e Cori e che fa parte del loro secondo disco. Eh, e poi quello che sicuramente è importante è che vivono a Porto Torres e di questa città industriale con le sue sofferenze, le sue contraddizioni, con la sua anima particolare urbana, loro tutto questo lo portano nella loro musica, nei loro testi e in ciò che hanno deciso e scelto di trasmettere al loro pubblico. Stranos Elementos. Ehi, ehi, ehi. E buonasera, Tattari. Ci presentiamo al volo. Io mi chiamo Tiziano, Tiziano. Occhio Leonardo. DJ e KL Roberto. Da Porto Torres. Arriverà in Sardegna un nuovo reparto formato da specialisti della Uomini lungamente e appositamente addestrati. Uomini lungamente e appositamente addestrati. La nostra non è un'azione di delinquenza, ma di giustizia sociale. È il sociale che a noi ci importa. Perché da Porto Torres, visto che è un porto, arrivano, nascono e partono le idee. Perché la Sardegna è il centro, è il centro del Mediterraneo. Noi ne siamo la voce e il Pangea è il centro della comunicazione. Buon ascolto. Aio! Che è tutto fatto con anima e coro. Anima e cori! Istrano elemento! Anima e cori! Istrano elemento! Anima e cori! Istrano elemento! Anima e cori! Da Porto Torra! Anima e cori! Istrano elemento! Anima e cori! Istrano elemento! Anima e cori! Istrano elemento! Anima e cori! Da Porto Torra! Su core padrono dessa vida s'anima Potete essere dormito puro ischitata Si su core buono, si su solo Ti tocca intro un sorriso Visto sine regalato cu core e anima Magica e s'accoppiata Che senza questa cosa diventa fea Finta che sia rosa Come te uniposa chi si dedica Orgogliosa che schiere non fa si stella Ca, ca s'anima è più bella Si su marito con sacrificio Tribula pro dare sintenizza con su vizio Che è nascito che zacco senza te nessuno chi ti su primo Pulpito decoro in questo mondo perdido So decoro che se muove malo deo non vi dico ma vi ne falo Di su gradino dessa evoluzione Che prima persona s'anima e su coro è pro mia unica soddisfazione Anima e cori! Istrano elemento Anima e cori! Istrano elemento Anima e cori! Istrano elemento Anima e cori! Da Porto Torra Anime e cori Istrano elemento Anime e cori Istrano elemento Anime e cori Istrano elemento Anime e cori Da Porto Torra Casi come virusori E continua davanti Quanto falsi speranzi Prima di non confini Di la prima ti fanno da Che c'è di terra e poi spedi I vali fatti in passato Se fallito un piccato Poi ancora un piacere Naturali pesanti E tornati li zeri Zagando non credi A tutto chi su che hai fatto Ogni rima che foto E sempre sono sbagliato L'aggiunto io l'ho aggiudato Pure si mani lasciato la senti solo dolori Ma intanto lo faccio con anima e cori Istrano elemento Anima e cori Istrano elemento Anima e cori Istrano elemento Anima e cori Da Porto Torra Anima e cori Stranos elementos Anima e cori Stranos elementos Anima e cori Stranos elementos Anima e cori Da Porto Torra E grazie Guru Stranos Elementos, grazie. Ci ritroviamo tra pochissimo dopo la pubblicità ancora qui da Sassari per questa puntata specialissima in Piazza Duomo voluta da Videolina, dal Comune di Sassari e dall'Aperol. Il pubblico di Sassari è ancora qui per Stranos Elementos, un quartetto che oggi è in trio perché uno è a Londra, beato lui, e quindi, beh, almeno spero, non so. Ho detto prima che non vi chiedevo perché Stranos Elementos. Chi è che parla del gruppo di solito? O l'uno o l'altro, secondo Quello me. che sta a Londra parla di solito. Allora oggi niente. No, però comunque parliamo. No, dicevo, perché Stranos Elementos? Di strano siamo si strano, quindi... E quello si vede. Poi elementi, siamo elementi che facciamo parte di questa terra, più che altro noi ci leghiamo al territorio, è per quello che come Stranos Elementos abbiamo mandato avanti questo progetto, per essere legati al territorio. Poi vedo che in Sardegna tutti s'abbizzano, cioè si ammentano sa gente sarda in costume, noi siamo i strani, siamo quelli col tatuaggio, quelli un po' più particolari. Che però parlano in sardo lo stesso, Sì, sì, quindi sì. non c'è bisogno dell'abito sardo per fare il sardo, su questo siamo d'accordo. Da Porto Torres, come ho detto all'inizio della trasmissione, quindi con temi legati alla vostra città, all'industria, a quello che tutto questo comporta nel sociale, di bello e spesso di brutto, come sappiamo, insomma, dalle cronache purtroppo di questi ultimi anni. Ma con Stranos Elementos ascoltiamo i prossimi due brani che fanno parte del vostro secondo disco, che Sì. prima mi stavate raccontando, si intitola Resuconto. Resuconto, resuconto come gioco di parola, come rendersi conto e come un resuconto, come un riepilogo di ciò che viviamo e di ciò che ci gira attorno. Bene, quindi ascoltiamo Limba e subito dopo Kishtu lu sistema. Ehi, ehi, che tutto fatto in limba! Perché ragiamo all'intelligo puro solo dialetto E ragiamo cultura! Chi rindanza il ripeto, Chi sono più netto! Di una zona industriale che hanno sotto origini preso Per memoria mercedari! Vocabolari italiani trattati Pa' fare un fuoco! Perché dizi che un limite Che non è cosa da poco! Educazione verbale Chi si pare in carriera! La nicchia di un popolo è cosa sempre più seria Sono fondamenti Comuni! Si va su una nazione che la terra di vivi È fatta di tradizioni! Che non diventa espressione Di tutto chi su chi pensi! Che non racconta all'amico ma Ma metti sempre più tensi! Di una giornata che è andata, di una vita da nuda Che ti secca la bocca come un colpo di truta Che ti bazzi, viaggia a parare in alto bambino Pur con sorriso più stretto Chi ti ne voga l'urripino! Eia! E l'imbacchetta, però la so come te fitta In te tristezza, dopo donna l'imbacchina non sta ma si spirito E su chi conta, tocca lasciare sa si pronta Di un animale insoluto che non macu a culo nudo Da che stare grande, sa limba mia non mi chiedo privare Arrivire, per refutare canto tu e belle con diversa tonalità Ma i te quieres paragonare, si sono avvelenato, devo cazzare Il limba santa promo a contentare, desifogo collaterale sonica Cosa che mi può consolare, la che so salvare come la che so curare La poi scritta come la reprimida, la fatta finta come la zendo che lì firma E vedi che si non che revoca di che succede Che lì mi pigo questo beat Che lì mi pigo questo beat E a tutto corno gli partiamo con un chitoro sistema per liberare le menti, per aprire le coscienze, assieme al cervello. Che questa è una terra bella, ma soprattutto non dobbiamo aumentare che questa è una terra nostra e non la dobbiamo lasciare in mano a Soccane, a Soccane del Bora. Il sistema Teorizza il teorema, quando la terra trema, Teorizza il teorema contro Ga, contro correnti rema. Teorizza il teorema Contro Ga, contro correnti rema E chi sono il sistema, teorizza il teorema Quando la terra trema, teorizza il teorema Contro Ga, contro correnti rema Teorizza il teorema, contro Ga, contro correnti rema Dito Mazzano e fai un canto sei strano Chi sono gaglio chi ti piglia pure se sei lontano Lo fa restringere la mano Predicare pian piano So che degli anni di ricasi si di tu pisano Chi il teorema comincia un'altra falsa partenza Vittimi di umiltà chi non vuoi dipendenza Unione di resistenza Capo la sentenza Federica ragazzo Fa di sostanza Tieni poi malinconia Ma pure chi si è sbagliata È un copia e incolla di parole Di una telefonata Si tra diritti e doveri Buriani va prigionieri Dell'azione alla nazione Chi non vinse guerrieri Perché combatti passa il libero Contro la Yeti 30 tribunali Chiazza solamente più baru Ma di bambini chi Chi tu paccuro Sarà giustizia nessuno può non sapporo E chi sono il sistema, teorizza il teorema Quando la terra trema, teorizza il teorema Contro Ga, contro currenti rema Teorizzano il teorema contro Ga Contro correnti rema E dicono sistema Teorizzano il teorema Quando la terra trema Teorizzano il teorema contro Ga Contro correnti rema Teorizzano il teorema contro Ga Contro correnti rema Mi fa che male Non che so ridere, non che si tenere, non che so ascoltare Ma solo per brindare senza cu Bonus ideale, criminale no E se soggettiva tanto senza voi So chi ha fatto Soltanto danno accusato Soltanto danno furato Se dipendenza quotidiana Te sente belle buona So pago chi suona Con bella nota Flotta Del mercenario pago vario Pago termine del dizionario Teorizzende momento Si può fare bello comportamento Del che narra di ordinare Sa che dina è sa carta Corte aperta Non sono così giusto Che su pensiero è sempre libero Che su mondo è sempre minico Che giriamo Ma stiamo frimo Che su un sempre sono chi timo E come li scrivo E dicono sistema Teorizzano il teorema Quando la terra trema Teorizzano il teorema contro Ga Contro correnti rema Teorizzano il teorema contro Ga Contro correnti rema E dicono sistema Teorizzano il teorema Quando la terra trema Teorizzano il teorema contro Ga Contro correnti rema Teorizzano il teorema contro Ga Contro correnti rema Che questo mondo è facile Questo mondo è facile teorizzare, ma E chi sono sistema? Ehi E dicono sistema, teorizzano il teorema, quando la terra trema, teorizzano il teorema contro Ga, contro correnti rema, teorizzano il teorema contro Ga, contro correnti rema. Liberos in terra libera, Gaina Raiana. Stranos elementos contro correnti rema. Teorizzano il teorema, Quando la terra trema. teorizzano il teorema contro Ga, contro correnti rema, teorizzano il teorema contro Ga, contro correnti rema. Centro sociale occupato autogestito Pangea contro correnti rema. Posciu Dorra e chi te la firma, grazie a tutti e non mezzo bidere. Stranos Elementos, grazie. Grazie a te. E Grazie a di voi. essere stati qui, buon ritorno a casa prestissimo. Noi ci ritroviamo dopo la pubblicità, tra poco.